kamumukorera utagada umutorwa rumoto impanga aricaga anecimibiri ryo nibaririmbo basigiza ari igikaka nitwa Rwirega rwa Kabaka n'umurasanyi w'urukerereza kuri mushina mugunga bandasa bambarika baryoza ubwiza n'ubuzima bwaje ngo ndirubangura bigwiza bivunja urugamba badabu Rwanda mwiyumvira igice ca gatatu c'amateka ya Rwabugiri amaherezo ya Rwabugiri rero mugenzi wanje umuhanzi Rwishura Purineri yacuranze ibice bibiri ica gatatu ababyira tumva rero nzagicukumbura ningimenya nzababyira amaherezo yacu njewe Kabatsi Felicien naragicukumbuye ubundi ndakimenya maze kukimenya ngiye kukibabyira bana b'u Rwanda rero ukorera nubwo rero Rwabugiri yakize Rwanyonga amaherezo ya Rwanyonga garabonetse ariko asigarana n'undi banganaga witaga Kabare karwa Kagara bagendanaga mu buryo uko bukeye nuko bwije rero ari kandi rero uwo Kabare karwa Kagara muri bya yari umwishwa wa Rwabugiri umunsi umwe rero Rwabugira abahigi bagiye kumuhigira Rwabugiri yarafite abahigi bajaga kumuhigira barimo Kabare karwa Kagara Kabare karwa Kagara kagenda agenda mu bahigi ubugi ariko harimo Ndakabukuye yari umuhigi mukuru rero uko baragiye bagiye mushamba mu muhigo bagiye guhigira Rwabugiri agiye kujya mu shamba rya Manyinya na Magagi rero bageze mu kibaya basanga indogobe ziri kurisha zari zarazanywe n'abazungu bari bibereye mu bushakashatsi bwabo bazikubisa amaso basanga ni inka nzima batumva rero izi nka zitagira amahembe mukuru muhigo tuje kubibyira Rwabugiri baramanutse umuhigo barurambika mama wabyaye baramanutse rero bagiye kugera ibwami kwa Rwabugiri maze Ndakabukuye atumva mwami Nyagasani rero nabonye inka mu shamba inka zitagira amahembe maze rero Rwabugira aramubwira tumva Ndakabukuye we niwe umugaragu mukuru niwe umuhigi mukuru mwaba abahigi muri mwajanye rero ngwino tugende uje kunyereka izo nka wabonye mu shamba ariko umva rero nindazibona ndaguhitana bagiye nkubagahure barazamutse mu shamba agiye kugera mu shamba rya Manyinya na Magagi kwa Cakibaya basanga indogobe ziri kurisha uko rero Ndakabukuye ahamagara sebuja atumva rero Rwabugiri ngizira za nkana nabonye ngizira nakubwiye ngizira ziri kurisha Rwabugiri yazikubisa amaso yihutira kuja kuzikumakuma ubundi ngazijane agiye kuzikumakuma za ndogobe ziriruka nkazirukira musenga y'urutare rero arimwo bashebuja bari zigiye kugera mwa rwa rutare rero bashebuja nabo urutare bararukinga bamaze kurukinga Rwabugiri abonye bimushobeye arahamagara haza Ndakabukuye araza no kwa rwa rutare rero arakomanga rero we aramwumva Rwabugiri aramubwira tumva Ndakabukuye mwana wanje rero dore jewe mpeze mu rutare awagenda ngiye kugutuma ku muhungu wanje Rutarindwa umwana wanje ngunda w'igikomangoma genda umubyire rero umva rero aze mubyire murage nagenda muri ijambo rya nyuma rero
nuko rero Ntakabuku yarahirigise aragenda agiye kugera inzira igati ahura na Kabare ka Rwakagara. Kabare ka Rwakagara rero yagendaga hamwe n'umwami ariko umugenda mu buyi aho umwanyuze n'undi akahanyura akanyuza umuriro cyangwa se akamugenza. Nuko rero abaza Ndakabuku ati Ndakabukuye shobuja umutaye hehe rero. Maze rero Ndakabuku aramusubiza ati ndiwugira ibyumbaza dore n'inzara iranyiyiciye rero. Aramubwira rero amuhaye ku mutsima yari yihembye awusomera amata. Ndakabukuye amaze kuwusomera amata aramubwira tumva Rwabugiri namujanye kuja kumwereka inka nari nabonye mu shamba. Agiye kuzikuma akuma rero we ngo azizane mama. Zirirukanka zirukira musenga y'urutare Rwabugira zirukankaho. Zigeze mu rutare nawe ageze mu rutare urutare rurifunga. None arantumye ngo ninje kubwira umuhungu we Rutarindwa ngo azamubwire irya nyuma. Aturakoze rero ati ngaho genda uje kumubwira. Aramanutse Ndakabukuye rero amaze kumanuka na Kabare ka Rwakagara akurikiye umurogo wa Ndakabukuye aragiye rero. Wa murogo wamugejeje ku rutare gumaze kumugeza ku rutare arakomanga rero yego arakomanga Kabare ka Rwakagara. Amaze gukomanga Rwabugira aramwumva amaze kumwumva ati ukomanga ninde. Undi ati ni njyewe Rutarindwa. Ati ni njyewe Rutarindwa umwana wawe ukunda igikomangoma rero. Maze Rwabugira aramwumva atumva rero ndikumva ari intuza ijwi ari rya Kabare ka Rwakagara ariko nimba ari Kabare ka Rwakagara nimba ari Rutarindwa sinabimenya. Atumva mwana wanje ukanze nkubwire imitsindo yose rero uzarwana n'abagara kandi ukazabanesha rero. Amubwiye imitsindo rero ntari kubwira umwanzi. Amaze kuyimubwira tumva rero dore uzagenda ugere kwa nyoko umwake na ya sanduku uyishira iwawe mwana wanje. Numara kuyishira iwawe ni wanje maze rero urugamba uzarurwana kandi uzarunesha. Atumva rero ngaho genda nibyo nkubwiye uzarwana n'abagara bose kandi uzabatsinda. Nahabwiye Kabare ka Rwakagara Kabare ka Rwakagara turakoze dawe wambyaye rero we. Aramanutse Kabare ka Rwakagara ahuye rero na Rutarindwa ari kuhanya ngo agiye kureba se aho yaheze mu rutare. Barabisikana nta gusukanya neza umwe arambukanya n'undi arambukanya. Aramanutse rero Kabare ka Rwakagara agiye gusorera kwa Rwabugiri asohorera ibwami. Atumva rero mwami nyagasani mwami ikaze nyagasani. Umwami arangiye ngo yaheze mu rutare mpayasandugunyijane niho arava mu rutare. Nuko rero na Rutarindwa nawe yarazamutse Kabare ka Rwakagara isanduku arayijanye. Amaze kuyijana Rutarindwa nawe agiye kugera hose ari kwa rwa rutare arakomanga. Amaze gukomanga isa aritaba ati ndikumva ijwi ari Rutarindwa mwana wanje rero. Ati si mwana wanje rero kuva umuntu uvuye aha ninde uhuye nande mwana wanje. Ati mvuye na Kabare ka Rwakagara. Ati mva mwana wanje igendera ubwiru bwose nabutanze naburangije. Genda uzarwane urwanishe uruheto uruhembe rw'umuheto nirugutsinda uzipfira urwawe mwana wanje we. Ubu nanjye ngiye kwipfira urwanje.
Rutarindwa uburakari buramutera abura uko yabigenza ashaka kwiyahura biramushobera aramanuka Rutarindwa yamanutse arakaye cyane nta wundi yarakariye ni nyamuneka ni ntakabukuye ati ntakabukuye wamenye ibanga wo kabura imana mu Rwanda abanza kumuhitana amaze kumuhitana intambara rero ibira yerekeranye ingabo za Rutarindwa n'izakabareka Rwakagara zirarwana ngiye intambara yo ku Rucunshu naho yavuye rero ngiye intambara yo ku Rucunshu yarimbuye abantu benshi we bararimbuka cyane ingabo za Rutarindwa zimaze gutsindwa Rutarindwa bonye bagiye kumusogota kuba bamufate mu ntoki Rutarindwa yitwikiye mu nzu arapfuye Rutarindwa rero intambara irarangira imaze kurangira rero na Rwabugiri nawe ntabwo yaheze hahandi abazungu bagira neza baramujanye bamujana bamushimuse baziko bamushimuse bagiye kugera iwabo uva ko yari umwami w'u Rwanda uwundi bamufashe neza bamaze kumufata neza Rwabugiri ntabwo yaheze ishanga ahubwo rero baramurekuye ngo agaruke azategeke u Rwanda nuko rero asanga yaragambaniwe nabo kwa Kabareka Rwakagara amugambanira ku basare nibo bamuhejeje mu ngezi Rwabugiri nuko yapfuye ngaya amaherezo ya Rwabugiri n'abasare bamuhoshe mu ngezi sinje wahera hahera Rwabugiri sinje wahera hahera rero ababisha bamugambaniye sinje wahera ndi rugororoka mu mukore rutaganda mu metonwa meto impanga ari cagane c'imibiri ndi rugeni baririmba no basingiza ari igikaka rero ndi rwirenga rwa Kabaka ndumurasanya urukerereza rero kuri mushina muhunga bandasaba barika banjyoza ubwiza n'ubuzima bwaje ngo ndi rubangura bigwi ninzo bivunja urugamba nikabatsi Feresiyani barizwa mu byiwacu barizwa hano mu kagari ka Kabazungu umurenge wa Musanze rero indara y'Amajyaruguru mugira amahoro banyarwanda.